Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Дагестанехь герзаш дина тӀелатарш, церан тӀаьхьало, Нохчийчуьра бахархошна Кадыров Рамзана кхерамаш тийсар, Евробертан керлачу санкцийн тептарехь ю Оьрсийчоьнан къилба Къилбаседа Кавказ. Цунах а, и доцчух а дуьйцур ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнахь арахоьцучу 79-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша далахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий. Ткъа хӀинца керланаш. Мангал-беттан 23-чохь цхьамогӀа тӀелатарш дира Дагестанехь динан гӀишлошна, Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхахошна. Цкъа дуьххьара зуламхой тӀелетира Дербентера жуьгтийн синагоган, православин килсан. Дукха ца Ӏаш тӀемалойн вукху тобано герзаш детта долийнера ХӀинжа-ГӀалара килсан уллорчу полисхошна, ягийра кхин цхьа жуьгтийн килс. Чоьхьарчу гӀуллакхийн белхахошна герзаш дитинера иштта Сергокалово эвлахь. Вийна 20 сов стаг, царлахь хилла бакъоларъяран органийн 16 белхахо, Дербентан килсан мозгӀар. ТӀелеттарг билггал маса стаг хилла хӀинца а хууш дац. Къайлахчу сервисо дӀахьедира, пхи зуламхо дӀаваьккхина шаьш аьлла. Оьрсийчоьнан талламан комитето терактах бехк-зуламан гӀуллакх долийна. Байина тӀемалой Сергокалинскан кӀоштара бахархой бу. Царех цхьаъ маьршачу кепехь латарийн спортан мастер а ву. Важа меттигера нийсонан Оьрсийчоь, патриоташ бакъонехьа партин хилла куьйгалхо ву. Важа шиъ партин декъашхочун Омаров Магомедан гергара хилла. Теракт йинчул тӀаьхьа партин юкъара даржера дӀа а ваьккхина, лецира иза. Цкъачунна харцхьала яьлла аьлла административан гӀуллакхаш доьзна. Административан кепехь лаьцна ву Омаров масех кӀант. Дербентехь, ХӀинжа-ГӀалахь динчу тӀелатарх лаьцна вистхуьлуш Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс дӀахьедира, тӀемалой дозанал арахьа кечбина хилла аьлла. Хиллачунна билггал бехке вийриг мила ву мехкан куьйгалхочо къаста ца дира. Амма къадийра тӀелатарш Украинерчу тӀамца доьзна хилар. ТӀом талларан америкахойн институтан хаамашца, тӀелатарш динарг хила тарло 2024-чу шеран зазадоккху баттахь Москван гергарчу Крокус Сити Холл концертан хӀусамна тӀелатар динчул тӀаьхьа жигардаьлла Исламан пачхьалкх олучу террорхойн тобанан Къилбаседа Кавказера Вилаят Кавказ олу дакъа. Бакъду, Дагестанера тӀелатаршна бехке ДАИШ-ан хӀорш я вуьйш структураш ю аьлла, цхьа а кепара тоьшаллаш карарчу хенахь гучудевлла дац. Путин Владимира комментари йина яц Дербентехь, ХӀинжа-ГӀалахь динчу тӀелатарх лаьцна. Цуьнан метта вистхилла пресс-секретарь волу Песков Дмитрий. Пачхьалкхан куьйгалхочун цӀарах кадам бира цо байинчеран гергарчарна. Лакхарчу даржхойх уггар хьалха Дагестанехь динчу тӀелатарх лаьцна вистхилларг ву Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхочун гӀовс волу Медведев Дмитрий. Американ Цхьаьнатоьхна Штаташ, Украина сийсазъярхьама пайдийцира цо терактах. Оцу кепара дара Дагестанан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волчу, цхьана хенахь ницкъо лаьттинчу Гаджиев Ӏабдул-Хьакиман вистхилар. Бух боцуш дӀахьедира цо Дербентан, ХӀинжа-ГӀалара тӀелатарш иштта, вуьшта доьзна ду Украинан къайлахчу сервисашца, НАТО-н пачхьалкхашца аьлла. Цо дош делира, болу террорхой хӀаллакбийр бу аьлла. Дагестанан цӀарах депутат волчу кхин цхьаммо Хамзаев Бийсултана кхайкхам бира, хиллачунна шайн ма-хуьллу шога реакци е аьлла. Цунна хетарехь, ницкъахоша террорхойн гергарчаьрца бан безаш бу болх. Хамзаевс пайдийцира Дербентехь, ХӀинжа-ГӀалахь хиллачу тӀелатарех Украинан, Американ критика еш. Ӏаламат къиза терго е аьлла кхайкхам бира адамийн бакъонашкахула йолчу президентан кхеташонан декъашхочо Кабанов Кирилла. ЦӀераш ца йохуш, цо дӀахьедира Дагестанан урхаллехь долчу гӀалатех. Жоьпалла тӀехь ду элира даржехь болчу нахана. Цо ма-аллара, ММА, басмачаш, динан дай бу бохурш хецна лелийтарна. Иза хьийхира адамийн бакъонашкахула йолчу президентан кхеташонан кхин цхьа декъашхочо Ахмедова Маринас. Цо бехке лерира радикализм яржарна меттигера гӀарабевлла блогерш, спортсменаш. Тидам бира Оьрсийчохь Украине чугӀортар къобалдан билгалонаш лелочу метта республикехь дукхачу хьолехь Палестинан агӀо лоцуш символикаш лелош хиларна. Дагестанехь къепе нисъян еза дукха хан ю аьлла яздира Ахмедовас. Дуьхьал жоп луш волчу Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс гӀо даьккхира спортхошкахьа. Цхьана а кепара тӀе ца биттира цо республикехь радикализм яржина боху хаамаш. Цу кепара дӀахьедарш дечарна радикал бохучу дешан маьӀна хӀун ду ца хаьа аьлла бехк белира цо. Об этом говорят те, кто вообще... Цунах лаьцна дуьйцурш бу радикал бохучун дешан маьӀна дан я и гочдан ца хууш. И дуьйцурш бу вай спортхойн кхиамаш радикалан исламца бузурш. Хьалха ММА яра, хӀинца цу юкъе маьршачу кепехь латархой тоьхна. Сначала ММА, а теперь уже и вольная борьба туда пошла. Дагестанан куьйгалхочо иштта комментарий йира никъаб яхкарна гонах хезчу къийсамех лаьцна. Прежде всего, это одежда, не свойственная. Кавказхойн халкъаша лелийна доцчу оцу духаро тарвало божаршна оцу йовлакхаш тӀехьа лачкъа. Ткъа зударийн аьтто боккху шуьйра балхонаш тӀехьа магийна йоцу хӀуманаш дехьа-сехьа яха. Кхерамзалла агӀор цуьнга хьаьжча, со а ву цунна дуьхьал. Амма радикалан ислам даржонан коьрта бахьана и дац. Никъаб тӀехула, спортхошна тӀехула гучубевлла бац Аль-Къаида я ДАИШ цӀе йолу террорхойн боламаш. Таханлера вай дуьненан республика дуккха а къаьмнаш, конфессеш шена чохь а дехаш, вай махкаца оцу кепара дийцарш дустар зене хила а ца Ӏаш, зуламе ду аьлла хета суна. Вредно, но и в какой-то степени преступно. Халкъан гуламан оццу кхеташонехь Дагестанан урхалхочо дӀахьедира тахана республикехь куьйгаллин даржашкахь болчийн хьокъехь ревизи йолорах. Дербентехь, ХӀинжа-ГӀалахь динчу тӀелатаршна дуьхьал жоп луш, цхьаъ бен боцу массарна а хазош тӀеэцна барам бу хӀара. Аьлча, Оьрсийчоьнан Ӏедалхой уггар хьалха саготта бу шайн векалш дакъа а лоцуш и теракт йина хилар. ТӀаьхьарчу бетташкахь Къилбаседа Кавказан мехкашкахь даьржина ду полисхошна тӀелатарш дар, тӀемалой бу бохучарна дуьхьал операцеш дӀаяхьар. Кху бӀаьста Дагестанехь Крокусехь теракт йинчул тӀаьхьа лийцира терроризмца гунахь хета дуккха а нах. Ӏалашо жуьгтийн синагогаш цхьаьна а лоруш дина керлачу тӀелатаро дагадаийтира стохка гӀадужу баттахь ХӀинжа-ГӀалара аэропортехь жуьгташна дуьхьал лелийна къепедацарш. Уьш вовшахтохарна а хӀетахь Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша бух боцуш бехке йира Украина. Къилбаседа Кавказера хьал зуьйчу бакъоларъярхоша, аналитикаша хетарехь, оцу кепарчу дӀахьедаршна билгалдолу экстремизман, терроризман бахьанаш кхин тӀе кӀоргдина а ца Ӏаш дӀагойту Оьрсийчоьнан къайлаха сервисан оьгӀазалла, пачхьалкхан урхалла дар эвсар дацар. Дагестанехь теракт хиллачул тӀаьхьа цунах лаьцна дагадаийтира Черкасов Александра. Масала, «Медуза» хьостана цо еллачу интервьюн юкъара дакъа ду хӀара. Кавказ, да, это очень сложная ХӀаъ, Кавказ чӀогӀа хала пачхьалкх ю. Ша и лаьмнашкара нах дӀанисбина ламанан система, луларчу тогӀи чохь кхин мотт болу къам ду, жимма кхечу кепехь лелочу динца, историца мохк бу и. Оцу системина даим эшна хаарш, безам. И бохург хӀун ду, ваха а болх бан йиш яц хьан Кавказца, цигахь хуьлуш долчуьнца дикачу агӀорахь тидам бацахь. Ткъа пачхьалкхан урхаллехь ницкъахой хилча, уьш лела хӀокху принципца: карахь жӀов юй, хьан йолу проблемаш хьостаме ду. Ткъа вай дехаш ду кху 25 шарчохь кху пачхьалкхан урхалла даран коьртачех кеп контртеррор йолуш. Массо а хӀуманна бехке Украина ю бохуш, универсале кхетам вай белахь а, хӀаъ, тхов тобечу метта вай кхин цхьа хӀума лелор ду. Ну, таки да, мы вместо того, чтобы крышу чинить, будем заниматься чем-то другим. Дагестанехь тӀелатарш динчул тӀаьхьа оцу хьокъехь кхеташо дӀаяьхьира Нохчийчоьнан урхалхочо. Цо тӀедожийра юкъараллехь кхерамзалла латтор, терроризман, динца доьзна экстремизман профилактике болх чӀагӀбе аьлла. Цо дуьххьал дӀадуьйзира и Дагестанехь хиллачу бохамца. ДӀахьедира леррина тӀетаӀа дезарх цхьана Европан пачхьалкхашкара кхочучу радикалан идеологин. Билгал ца даьккхира ша дуьйцург хӀун ду. Нохчийчоьнан урхалхочо иштта кхерамаш тийсира, ваххабизмца ву аьлла цхьанах шеконашкахь хилахь, цунна гергарчарна чӀир кхайкхор ю аьлла. И шен кхерамаш нохчийн маттахь бина бу Кадыровс, оьрсийн маттахь болчу хааме ца баьхна уьш. Билгалдаккха догӀу цунна къамел дар тодина хилар. Видео тӀехь хезаш ду вовшах хӀиттина хилар. Делахь а цо деш долу къамел яьржинчу видео тӀехь долуш ду. Ахь и шайтӀанаш Европе охьахевшина, вайна гуш ду дона, вай республикехь болчаьрца да вийна, ваша вийна, деда вийна, цхьацца бераш использовать деш дона, цара интернет-связь хьулна дона, хӀора подозрение юкъахь, Ӏедал балха юкъахь, муьлхачу меттехь малейшее подозрение ю, проверка еза. Нагахь санна шайтӀанаш юкъахь вуй дона, род наказать еза дона, роддана хаа деза дона, что они несут ответственность полностью дона за свой род дац дона. ТӀом чекхбаьлла дукха хан ю дац дона. Нохчийчохь шозза референдум хилла, закрытый, открытый хилла, нах шайн паргӀат шайн дона, балха боьдуш, цӀа боьдуш, шайн хьанал къахьоьгуш Ӏаш бу, Ӏедал белло, шайн куьйгаш кхийдеш, и вешин тӀе куьйгаш кхийдош ву дац дона. Цунах санна дона, цхьанна тӀе куьг кховдийна дона, цуьнан чӀиран вогӀуш ша верг вуьйр вуй хаа деза дац. Да, ваша, ден ваша, цуьнан. Суна хаарий, ца хаарий, хаа деза, суна-м хаьа сайн бераш мичахь ду. Ӏуьйранна мичахь ду хаьа, делкъана мичахь ду хаьа, суьйранна мичахь ду хаьа. Суна-м каро со оццул занят волуш, мичахь бу хьажа хан. И тренировка йоьду хан хаьа суна, английский Ӏамо йоьду хан хаьа суна, арабский Ӏамо йоьду хан хаьа суна, и русский йоьду хан хаьа суна. Церан массо а график, и балха йоьду хан хаьа суна, цӀа вогӀу хан хаьа суна. И ца хууш верг дона, тӀаккха иза дона, цунна оьшуш вац, со вац цунна тӀаьхьаваьлла лела везаш верг дона. И ша ву уггаре хьалха тӀаьхьаваьлла лелаш. Шена Ӏама ца лой, шена кхета ца лой, хьала Ӏедал, я за этого человека не отвечаю. ТӀаккха вай цунах ответственность нести йийр дац. Цо и аьлла дац и. Цо цхьана пӀелг, просто пӀелг и цӀий даийтина и дона. Делан шинахь дера корта кхоьссина дӀабохуьйтур бу дац дона. Вай чӀир нах ца баийтархьама тӀеэцна вай дайша. И чӀир йоькъур ю хиъча бен, соцуш вац. ХӀинца и дона кхеташ воцуш верг, иза дона ле Делах кхоьруш, Делах тешаш, Дела везаш стаг вац, и бусалба дин дезаш стаг вац, нохчалла езаш стаг вац дона. ТӀаккха дона ара а ваьлла, автомат шераш вай буьйрбелла лоьлуьйтур бац вай махкахь. Юха аса кхайкхам бо нохчийн къоме дона. Шайн доьзал мичахь бу хьажа, шайн церан симптомаш массарна а ю иза ваххабизме. И симптомаш ларъе еза дона, хьажа а хьажа дона. Кадыровн кхерамаш къобалбира Кремлехь. Иштта элира оцу хьокъехь Песков Дмитрийс. Цигахь буьйцурш терроризм къобалйийраш ма бу. Иштта я вуьшта террорхойн гӀуллакх юкъахь берш. Цхьанна а шеконаш ца кхоллало террорхошца беш болу тӀом мелла а шога, машар хир боцуш хила безаш хиларх. И максимально жёсткий. Нохчийн пачхьалкхан Грозный информагенталле гочдар ца догӀуш, шайтӀанаша дуьйцучу Кадыровс буьйцурш бу Европехь хевшина Ӏаш берш. Цо бехке бира уьш махкара бахархойн машенаш яго, гергарнаш байа тӀехьехарна. Оцу кепара Нохчийчоьнан куьйгалхочо дуьххьара лач комментарий йира Соьлжа-ГӀалахь «Лада Нива» машенах цӀе тасарх лаьцна. Юьйцург ю номерш хӀитточу дустум яздина К-13 неӀар тӀехь долу машен. И лелийриг хилла Кадыровн кӀант Адам. Оцу цӀе тасарна тӀехула махкахь стигалкъекъа баттахь ницкъ хууш лечкъийра иттаннашкахь меттигера бахархой. Дуккха рейдаш дӀаяхьарх, нах лечкъорх тӀечӀагӀдира хӀетахь «Мемориало». Лачкъийна вигинчех цхьаъ нохчийн оппозиционерийн хаамашца веллера полицехь гӀело хьегийтинчул тӀаьхьа. Ткъа хӀинца Дагестанехь теракт йинчул тӀаьхьа, Ӏадат боламо дийцарехь, Нохчийчохь юха а йолийна рейдаш. Кадыров ларвен йолу органаш араяьхна. Дуккха къона белхалой бу царлахь, 20 шаре герга хенаш йолуш, дӀахьедина Ӏадат боламо. Кхечу хьашкахь оцу информацин тоьшаллаш дац. Мангал-беттан 24-чохь Евроберто тӀечӀагӀйина рогӀера санкцийн 17-гӀа пакет, Оьрсийчоьнан хьокъехь Украинан дуьхьал шуьйра тӀом болорца доьзна. Дозанаш хьакхаделла иштта пачхьалкхан къилбех, Къилбаседа Кавказах. Тептар юкъагӀиттина Нохчийчоьнан урхалхочун нана Кадырова Аймани, цунна куьйгалла деш йолу Кадыров Ахьмадан цӀарах фонд. Формалехь цо куьйгалла деш ду Кадыровн Ахьмадан цӀарах фондан. Оцу организацех мехкан куьйгалхочун долара бохча олу. Иштта санкцийн тептарехь ю Соьлжа-ГӀалара конструкторийн бюро, Ростов-на-Дону гӀалара Ӏилман-талламан институт, дагестанхойн Кизлярера электромеханикан завод. Кадыров Ахьмадан фондо украинхойн бераш, кхиазхой юха хетош-кхиош программаш дӀахьо, уьш шайн дай пачхьалкхан гергарчарех дӀахадо Ӏалашонца, милитаристийн хьехарш деш аьлла ду Евробертан кхеташонан сацамехь. ТӀом болийначу хьалхарчу шарахь дуьйна Нохчийчоьнах Оьрсийчоьнан коьрта центр хилла тӀеман патриотикан берийн каппаш дӀаяхьа. Цул совнаха фондо ахчаш латтадо Украинерчу тӀеман декъашхошна керла лаамхой юкъаозо, тӀом бечийн дог-ойла иракарахӀотто. Оцу бахьанашца санкцийн тептаршка яздина Кадыров фондан долахо Кадырова Аймани. Европахойн санкцешна бухахь нисъелла 2022-чу шарахь Соьлжа-ГӀалахь кхоьллина йолу талламхо конструкторийн бюро. Организаци Ӏемаш ю IT-талларш тӀехь. И болх беш ю Нохчийчоьнан куьйгалхочун командин эгидица билгалдаьккхина сацамехь. Доккхачу декъан бюрос кечйина талламан пенициллин системин модификаци, малик дронийн аьзнийн детектор, и болу гӀирсаш лелош бу Оьрсийчоьнан тӀелатарехь. Хьалхо Кадыров Рамзан хьахош дацара компанис кечбечу гӀирсах лаьцна. Кизляран электромеханикан заводан директор Ахматов ИбрахӀим ваьккхина санкцийн тептаре. Цуьнан заводо лаьттахула урхалла ден системаш, авиацин техникан диагностикаш арахецарна. Доккхачу декъан Су-25 бомбанаш тухучу кеманна оьшуш йолу. Царех пайда оьцу Оьрсийчоьнан ницкъахоша Украинерчу бечу тӀамехь. Дозанаш тоьхна иштта Кизлярера заводана цхьаьна. Санкцеш дуьхьал яьхна Евроберто иштта Ростовера ерриг Оьрсийчоьнан талламан «Градиент» институтан. Зорбане баьхначу хаамашца догӀуш кхузахь йина ю радиоэлектрикан къийсам латто «Красуха-4» комплекс. И лелош ю дронаш йохочу тӀамехь. Дозанаш бухахь нисвелла Къилбаседа ХӀирийчуьра вахархо, совдегар Балоев Таймураз. Оьрсийчуьра «Карлсберг» корпорацин президент хӀоттийна вара иза, президентан Путин омарца малхбузен компанин активаш схьаяьхначул тӀаьхьа. Европахойн активаш Оьрсийчоьнан контроле ерзоран санкцийн тептарехь ву Сочехь вийна Росимуществон куьйгалхо Яковенко Вадим. Аша ладуьйгӀира Маршонан 79-чу подкасте. Шуна леррина и кечйинарг ву со, Эрсно Казбек. Нагахь санна шу кхерамзаллехь долуш, тхан балхана гӀоле ян лууш делахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. Цо гӀо дийр ду вай гонаш шордеш. Цу тӀехь ас дерзадо. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.